Mamma mia Carmen ci mancava quasi trent'anni io savo se qualcuno mi conosce ancora quante volte mi ha chiamata mamma a coppia al balcone questa casa vecchia vecchia, scarrupata Massimo! Massimo! e io non volevo proprio sapere e continuavo a chiudere il pallone eh sì, in mezzo a questo viaggio vissuto desiderato, sperato ora che mi ricordo una romana che mattina proprio qua fuori io e un compagno di Romina ero due guaglioni e forse mi può parlare e una loro ricetta scusa ma che vuoi? di cosa mai posso parlare con te? teneva la pizzo sotto il naso e forse non mi riteneva all'altezza sua d'amore, ricettino parlammo d'amore e essa con te se mi ha detto a rire, resta niente l'amore fa paura, un sacco buono oh ma chi sono io? oh mannaccia la miseria io mi credevo che se erano scordate me e invece oggi è stato garibaldi eh sì ogni volta che qualcuno chiedeva nato a Napoli io rispondevo no sono nato a San Giorgio a Cremano e ora sto ancora qui sto sempre qui non me ne sono mai andato ecco il viaggio che mi facevo per chi a scuola è questo gigante proprio bravo cioè che mi hanno dedicato pure uno premio? ma a me proprio allora è meglio che non lo faccio perì se no la gente ha il look miracolo miracolo Troisi è tornato e io mi abbracciasse tutto quanto e niente di meno che io mi accontentava i cinquanta giorni da orsacchiotto e invece mi hanno fatto fa i cento giorni da leone io non sento il cavolo che mi passa in te ma pure voce delle creature quando stai vicino a me oggi c'è sto sole ecco per la mamma